ini katantan ikataw na to along bidantong na to sarta magad doon paganggaw-taan in uno-uno na limpal halon sinsara niya piyandakan kato insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ini waktu ini lamta yaring guru tamulya tak suko sin waktu ini ako kanak na itokbal ko in guru mulya wairun arba'in dekan Syekh Abu Habs Mujahid فليتفضل سيادته مشكورا. جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونسها الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد. Hadarat sin mga sila kataw tay manghuran amuin ti matagad ha waktu ini sarta amuin mabaya humati atawakan mangadjian ding ha mga kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban himumungan simpangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam itukbal ko doon kanila amuin lapal kasanyangan. Ala wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga palanggungan ha agama Islam. Di naman kalupahan sin kita niyo impagpatumtum ha pasalan sin pagmabuga pa Allahu Ta'ala. Amo na in pagmabuga huminang kita niyo sin pangdaakan niya. Damikyan na muna yung pagmabuga, tuminggal kita niyo hapanglangan niya. Damikyan na yung pagmabuga, magibadat kita niyo hatiranan sin pamando, sin pangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya amuin tumbatan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagmabuga sin kita niyo mga umat Islam. Asabiat to insyaallah subhanahu wa ta'ala in pangadjian nato hadumi ni sugpat sin mga mawdu atau akan topik amin nakawa nato ha mga simana limabay kulang malabi timubtub kita ni ho amuin aturan bangberiin amuin kumaon iban uminum in hambuk muslim supaya siya amuin tumbatan sin Allah subhanahu wa ta'ala mismo ha pagkaon niya iban sin pag-inom niya. Sabi na Allah subhanahu wa ta'ala nagkabtangan siya Quran niya mahamulya ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim. Hambu kaya kulu washrabu min rizkillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kulang labi mga umat Islam, mga palanggungan ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala nang daak siya ha mga karusul-rusulan niya, ha mga karasul-rasulan niya, sarta agad nakita niyo mga umat, sintiap-tiap ha mga rasul yato. In kita niyo, umat kita niyo simpangho na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So agad kita niyo hapangdaak sin Allah Ta'ala para rasul nini. Amun diak kita niyo kumaon ding ha mga amun kakaon marayaw. Ding ha mga kakaon amun halal. Ding ha mga kakaon amun rizki sin Allah Ta'ala amun ding ha halal. Iban amun yung pagkaon amun halal. Sabab yaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Tapon na long ninhiyala sin Allah Ta'ala, matampal masawa siya. Damikian ninhiyaram sin Allah Ta'ala, matampal masawa risab.
Sabiat tuon din no mga parakala hautan sin dua yaon, amo hindi kaingatan sin manusia banghaw no siya sumud. Doon kabiyan hahalal ataw kan haram. Sabiat to insyaallah halabayan sin mga aturan iban sin mga hal. Sin pagkaon sin hambuk Muslim, iban sin pag-inom niya, insyaallah kaingatan nato. Iban sin pagpangadji sin kita niyo, insyaallah kaingatan nato bangunoin mga hautan kaybanan biyaan bang biyan tapok pakaibanan manusia sumagawa ang mga arrasikhuna fil ilm aming mga ulama sin kita niyo nakauna inya matampal masawa sarta yaon dabian kya sarasay nila biyan kakitab-kitaban biyan in mga parakala. Taib amo itimbita sin Allah Ta'ala diakitan niyo kumaon ding pagkaon marayaw sarta diakitan niyo maghinang-hinang marayaw. Ubos yato biitaan kita ni sin Allah Ta'ala sabunal kaingatan in mga kakahinang sin kita niyo wayroon nakakatapok pa Allah Ta'ala. Bimana kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan. So sabiat to kulang maglabi nakawa na tunay hikaisa ding mga pangadatan sin pagkaon pianglangan kita ni sin syara kumaon halay atau kan uminom habaso atau kan tapak pinggan atau kan uno na biyan ding mga pagkakaunan, hinang siya ding habulawan, atau kan hinang siya ding hapilak. So, nakawa na tunay ni, insabab sa mga kumakaon lahi bulawan, atau kan uminom haba sa bulawan, inyari mga kakahinang, sin mga sila tao, nagdadakag-dakag din diha, ginlupaan ini. Sarta beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, intao kumaon, mga lahi bulawan atau kan pilak kuminom habaso bulawan atau kan napilak pagdatong haadlaw mahuli di nila tumausal ampa mo yato inuusalon sin mga tao halawom sin surga damikyan hikaruwa nakawa na to raysab amunain pianglangan kita nyo sin syara kumakaon atau kan amuin sabo nagsasaaday sabo nagsasaaday so insyaallah bihaon hikatu in kawaon na to dengha mga aturan sin pagkaon iban sin pag-inom amo na inlong niya taqdimul akli ala salati inda huduri ta'am. Nyari jumato on waktu kato taniyo so biyan insyaallah paningog na to sababan kaingatan nato bangunin patot ataw kan berin labi marayaw hinangon sin hambok Muslim. Muna yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis din kan Anas bin Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا وضع العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. Yan Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila nalong niya amuin kiabutang nalong na impagkaon niyo amuin pagkaon sin dum in asya ini amuin pagkaon hadum wa uqimat as-salah sarta along niya amuin nagkamat nin hamas tidak tahu kan magkamat ni magsasambahayan fabda'u bil asya'i unahan niyo long niyain pagkaon niyo bimana kaon kamu muna hambok hadis dingkan Umar bin Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza wudi'a asya'u ahadikum wa uqimatis salati fabda'u bil asya'i wa la ya'jal hatta yafruga minhu. Yari isab hambuk hadis isab. Dingkan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Long niya yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila nalong niya biutang nakabutang nalong na in kakaon sin kamo aming pagkaon dum wa uqimatis salah sarta nagkamat na in magsasambayang pabda'u bis salah apabda'u bil asya unahan niyo long niya in pagkaon niyo. Wala ya'jal iban ayo kamo long niya mag-usos sehingga lang niya mo hindi kamo maubos kumaon. Bimana, ayaw magkaon sapatan. Kumaon kita may mahantap. Minsan pa sabo nagsasambahayang. So, amo ini, hikatu deng mga aturan, sin pagkaon iban sin pag-inom, subay taunahon, in pagkaon ta, iban sin deng amoin pagsambahayang ta. Apabila nakabutang na yung pagkaon, unahon ta muna in kumaon ang pakita sumambahayang. Unahon ta muna in kumaon ang pakita sumambahayang. So amo ini dengha mga
Bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mataud hadis, dengan mga ito, bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la ta'jalu an asyaikum idza quddima ilaikum. Yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw kamulong niya mag-us-us. Pagkaon niyo, apabila nalong niya, amuin, kaya handa na ataw kanya unabian yan tabian, kaya tukbalin pagkaon mo, ayaw na muna kita biyan sumambahayang, kumaon na muna kita. Unahon tayong pagkaon. So, hindi, wa illatu fi dhalik la'alla yaqumul mar'u wa nafsuhu tutawwiqu ila at-ta'ami fayahsul lahu min at-tashwish alladhi yadhhabu ma'anhu khusyu'ahu. So, unuin maksud, unuin maana mayta, di kita kumaon na muna, bang sa upama kiabutang na yung pagkaon, ang pakita sumambahayang. Iutang na yung pagkaon, nagkamat na masjid, atawa ka nagkamat din nagsambayang, unahon ta muna yung kumaon, ang pakita biyan amuin sumambahayang. Mayta, sabab lang niya harakala, sumambahayang sumambahayang na magad dito ha jamaah, sumagawa, in pangatayan mo yato miya magad, yato yan tabian, in pikilan mo ha, kakaon yato. Sabab ini ikaw, doon nakabian, hiyap di atawa kan yuhaw. So, amo yato yan ni Ibn Hajar, rahimahullah, lang niya, subay taunahon, amo yato lang ni mga maksud, may subay unahon yung pagkaon, supaya bang kita sumambahayang, amuin pangatayan tayato, concentrate hinang tayato, amunin hinang simpagsambayang. So, amuin ni mga umat Islam, mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, beta, in pagkaon long niya, tiyan to sadya mga hadis, amuin asya, amuin yung pagkaon sindoom, apabila lang niya kiabutang na yung pagkaon niyo hadoom, sarta tindugan nin sambahayang, unahan yun kumaon. Natanto na sadya rin nilaw niya pagkaon sindoom. Sumagawa, hakataan nilaw niya pagkaon. Sibura pagkaon may naat, pagkaon og tusuga, pagkaon doom, apabila biyan nagdura iban sim pagsambahayang, unaha in pagkaon ang pakaw sumambahayang. So, ang buok din nga mga beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amoin maksud, may ta kita diaak, kumaon muna ang pakita sumambahayang, hadis na riwayat din kan Aisyah radhiyallahu anha, ummul mu'minin, annaha qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, la salata bihadarati at-ta'am, wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di na muna kau makanjari sumambahayang, apabila yaon na in pagkaon. So, hindi, sibura biyan pagkaon may naat, pagkaon og tusuga, pagkaon mahapon. Tawang may naat, kulang labi, wayron day sabihan tabihan mga kumaon. Wayron day sabsang bahayang yan tabihan hawak to sim may naat. Yan tabihan mga lisag pito yun po, wakto sim pag-breakfast. Sa kamahumuhan, jumajato sa ini haog tusuga. Magdura in zuhur, iban sin amuin, pagluwag sin pagkaon. Atawa ka na munain, pagkaon sindom. Pagkaon sindom. Sabab, aun waktu biyan, amuin magkamat na, nagkamat na, ang pakaw nagbubuka. Nagbuka, ayari mga aun waktu jumato. Na, beri inimbihay ni. Aun kay, uminom na sadya tubig, ang pabiyan pa masjid, ataw kanunin, labi marayo, hinangon sinambok tao, hambok Muslim. So, may beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na muna kau pasambayang mo na pabira, yaon na bihan, kihandain pagkaon. Ayaw na kihandain pagkaon. Iban di na muna kau makanjari sumambahayang, apabira kau nagtatahan lang na sin, akhbathani. Amo na in bangkaw kaintaw una taw kan kaihiun, hambok iniding hamanga piyang langan, sumambahayang kau hamoy nagtatahan kau sinduayaon. Sabdi kau makakonsentrate. Di kau yung tabihan amuin, maka sambayang concentrate marayot to. Tiyatali mo may ta nagpahaway ni mamini, masakit na intiyan ko. May ta magpahaway ni mamini, yan ta, ingihi na kau biyan, atawa ka intaw, atawa kan hiyap di kau. Asabiat to, liangan kita sinsyara. Apabila yaw ning pagkaon, kaon na muna kau ang pakasumambahayang.
Apabila sungkaw sumambahayang, aun ka na naman mo biyan, amuin sukar sintian mo, mabay ako amuin mangintaw ataw kan manghi, intaw na ka muna, iban ihi na ka muna ang pakaw sumambahayang. Minsan pakaw late biyan, hasupaya biyan amuin di ka magtatahan, iban malawain concentrate mo pagsambahayang. Dave, faida, aun din dilaw niya ding mga faida, kala ba'dul ulama, nasabot ding mga kaibanan ding mga ulama, man hadara ta'amahu thumma uqimatis salah fa innahu yanbaghi alayhi ay ya'kula luqaymati yukassiru biha suratul Jum. Aun din nga mga kaibanan ulama, laong nila, apabila laong niya yaon na yung pagkaon, sarta nagkamat nin masjid atau kan magsambahayang na, laong niya, subay siya sumungit na muna. Amoin gantaan maigin napso niya ito. Maig amoin panalitali niya pagkaon niya ito. Supaya sa amin biya kuan sadya ba? Amin maig sadya amin hapdi niya to dito. Pasungiton na muna siya. Warada dalika an-Nawawi. Yari nasabot yan ta Imam Nawawi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, sumagawa siabot si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw siabot ti Imam Nawawi, habisara si Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala ya'jalanna hatta yafruga minhu. Ayaw kamulong niya mag-uus-uus, sin kapagkaon niyo siya, nga di kamulong niya maubos. Di maana, amuin bistara sin kaibanan ding mga ulama yato, sulang, habistara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, amuin beta Imam Nawawi rahimahullah, amuin beta sin Rasulullah. Di maana, adi ikaw pag-us-usun, hakakaon mo, sahingga di ikaw matalos, sahingga di ikaw makanso. Bang kausap kanso, na nampakahumali. Ang pakaus umali, magsakap iban sumambahayang kaw. Bukon biya yan ta, nasabot din nga kaibanan, pag-ijtihad sin kaibanan ulama, amin long niya sumungit sadya kaw. Sumungit sadya kaw yato, ang maigdain hapdi mo yato, ang pakaw, magsakap magsambahayang na kaw. Sumagaw along niya, yan ni Imam Nawawi rahimahullah, inyari long niya, sulang si habis sarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amulong niya, wala ya'jalanna hatta yafruga minhu. Ayaw kamulong niya mag-us-us, sahingalong niya amo hindi kamo amuin maubos hahinang niyo to bimaan amuin pagkaon dalil ala annahu ya'kul hajatahu minal aqli bi kamalihi amuin tanda yan ta bisara sin sallallahu alaihi wasallam dia kita kumaon hagantan amuin masatisfy ko pagkaon mo ito iba namuin imbunal amuin niin sahih wa amma ta'awwalhu ba'du ashabuna ala annahu ya'kul luqman yukassiru biha shiddatil ju' falaysa bisahih. Ang paamoy bisara long ni mga sin kaibanan namo. Amo long ni sumungit sadya para may ginhap dito na dieto long niya sahih. In sahih long niya kaon ka talusain pagkaon mo bangkaw amuin kansuban na ang pakawbian amuin magsakap magayil ataw kan sumambahayang amin sambahayang magsaboy ban sin pagkaon mo ito. Hey. Long niya on din di mas'ala, idha hadarat ta'am, wa uqimatis salah, fahal yajib al-aklu minhu li zahiril hadis am anna dhalika ala al-istihbab. Taib. On din di mas'ala lang niya, beriin bang saupa malong niya, amuin, yaonin pagkaon, sarta, yaon yan tabian, tindugan nin sambahayang. Uno, wajib to din hukuman neto, subay ako kumaon muna, ang pa ako sumambahayang, ataw kan ang bisara, ataw kan iyatuhin ang labi sadya marayaw. Di mana, bang saupama, napauna ko in sambahayang, mayroon da saan niya. Sabab amin kumaon niya tuwa ko muna, inyatu hukuman niya istihbab. Di mana labi marayaw, kabayan sinsara. Sumagawa, di ako magdusa. Sabang siya hiyo kumahukuman sin wajib, di mana bang miuna in pagsambayang di nga pagkaon, magdusa kaw. So, uno in hukuman niya ito. Taib. Qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma fi riwayati Ahmad wa ghairihi yadullu ala taqdimil aqli mutlaqan. Wa min ahli al-ilmi man qayyada dhalika bi ta'alluqin nafsi. Yan hi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma riwayat din kan Ahmad ibn dugaing pa in hadis ini long niya amuin tanda subay tuod bi maana wajib subay tuod unahon mo in pagkaon di nga pagsambahayang. Subay ka kumaon muna, apabila nagdura in 2 yaon, ang pakaw sumambahayang. Subay mo unahon muna in kumaon.
So magawaon long niya din mga ahlul ilm, din mga ulama long niya nakadepende. Bangsa pa mauresab ko long ni hiyap di tuod. Labi marayaw amin magad ko muna magjamaan pa ka sumambahayan. So magawa bang yat tuin hapdi habaran mo, hihapdi ikaw. Wajib suway muna hon yung pagsambahayan, yung pagkaon. Sabab in maksud dito long niya amunain amin nafsu yatto. Sabab in illa dito may ta kita diak mo na kumaon ang pasumambahayang supaya yan tabian maigbian amin halom sim pangatayan mo bangunin la sa sim pagkaon yato. At tawakan may ta magpahabain imamini may ta malugay para may concentrate ka ito sa bangkaw hiyap di ka ito makakonsentrate. Impikilan mo dito pagkaon. So magawa lang niya bang mayroon na isab napso mo bimanaway na ka hiyap di labi lubaha mga tempo tabihaon ini. Yung kaya ba nang before sinsambahan, kumaon da. Puno siya, mag-usus ni sa kumaon after sinsambahan. Ang mga sila nakauna ito mga sahabat, radiyallahu anhum. Di nga mga tao lang ni ampa kumaon bang hapdi. Na yung kamatura na tempo tabiyaw nini, di pa minsan abutan sin hapdi, kumaon na isab. So bimana, di ratud biyan agun amuin magnapsu ha kakaon. Bukom biyasin mga napsu na kauna ito, in sila amun hihapdi sila. Hihapdi sila. Dahil, so rendi long niya fa in kanat nafsuhu tutawiqu ila ta'ami fa innal aula fi haqqi yusiba minhu hatta yaqbalu ala salati wa huwa khashiun. Apabila long niya hiyap din tao yaon niya nagdura in pagsambahayang iban sin pagluwag na sin kakaon subay siya kumaon muna. Supaya siya bang siya humarap na pagsambahayang concentrate siya hinang niya. Wa min zalika qaulu Abu Darda radhiyallahu anhu min fiqhil mar'i iqbalihi ala hajatihi hatta yuqbalu ala salatihi wa qalbuhu farigun. Yani Abu Darda radhiyallahu anhu ding mga amuin kaingat lang niya sinhambok manusia harapon niya na muna in hinang niya bang aun hinang niya aun hajat niya. Doon na kaben hajat sinhapdi biya na sin pagkaon nini ataw kan hajat yan tabian amin mabaya siya umihi, mabaya pangintaw. Harapon niya na muna yung hajat niya ito. Ampas siya lang niya, humarap ha pagsambahayan. Bimaan ampas siya sumambahayang. Hasupaya lang niya siya magsambahayan ito, faribun. Concentrate siya. Way siya tiyatali dugain. Allah mustaan ha mga tempo tabihaon. Yung kaibanan, pag yan men Allahu Akbar, ampas na naon, mangyat tura ka kunsi siya sa katan niya. Ang pasanaon mangyat tura kahalom simbol sa mga cellphone nila. Allahu musta'an. Ataw kanuno na biyanin kay banan Allahu Akbar. Ang pabiyan ng magkuan. Biya nanalitali uno natambol bahain alakan siya sin tinda niya ito pagbubutangan sin matawad sa sin syaitan. Sabi ng syaitan mang di niya kagawsan amuin. Sa statun di pa pagsambahayangon. Sa statun niya kita amoy maigin pahala sin sambahayang ta. Sasabi ato hangkan nin agamata aware siya mga bihat to. Dia kita biya namuin di nga mga taulong niya barakal niya Abu Darda radhiyallahu anhu hinangon niya na muna bangaon hajat niya ampag siya biyan humara pa pagsambayang supaya siya biyan amuin concentrate hinang niya. Taib. Fa innahu ba'da an saka atharu Ibnu Abbas wa atharu Ahsan ibn Ali radhiyallahu anhuma al-asha'u qabla as-salati yadhhabu an-nafsu al-lawwama. Yan Ibnu Abbas Ibn Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu majma'in kumaon ka muna biyaan before sim pagsambayang hikaigi ni sim mga sasat. Amoy maigba biyanin pagpikilan padugaing mahinang ka mag-concentrate sa pagsambayang mo. So amo ito dengan mga aturan hikatu patut subay hinangon sin hambok Muslim. Subay siya kumaon muna apabila nagdura in pagkaon iban sin pag sambahayang. Buat malingkan bang isabukon na siya biya namin nagbarhajat pagkaon biya na sin nasabot kain na biyan dengkan Ibnu Umar wayron sa yan tabian amuin unahon na muna biyan in sambahayang bang sa upama amuin adi kan Ibnu Umar mutlak subay tud unahon in sambahain pagkaon ang pakita kumaon. Sumagawa, dengan mga istihad sin mga kaibanan ulama abihan,
apabila wayrun na to amoy napsu tabian na pagkaon nito na wayrun saan niya biyan sumambahayang kita muna ampa kita kumaon. Sabi hukum nila hukuman niya rin istihbab. Ampa pakani bin Umar iban kaibanan in hukuman lang niya mutlak. Hukum wajib siya. Subay unahunin pagkaon ampa kita sumambahayang. Kaya rin ni kamahumuhan jumajato ini ha mga sambahang Maghrib. Sambahang Maghrib. Labi luwa biyan ha mga Ramadan. Aun waktu biyan kaibanan biyan sumungit hadyang katiu pa masjid na. Nang kaibanan di makahati. Ubuson nila yung pagkaon. Labi luba, karayawan biyan na pagkaon, yung nagsambayang ito, kaya taliin niya biyan yung pagkaon niya. So, hindi kaingatan na to na inunin hinangon na to. Unin hinangon na to. Apabila, amuin, hiyap di ikaw tuod, wayron sa ayan tabihan amuin, kuno, kumaon na ka muna. Ampa, talo sa yung pagkaon mo, ampa ka sumambahaya. So, amo ituin, hika, 2, din mga aturan sim pagkaon. Tape, ini kaupat, gaslul yadain kablat ta'am wa ba'dahu. Din mga aturan sim pagkaon, amuin sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amunain humugas kita sin 5. Paghugas sin 5, puas sin pagkaon, before sin pagkaon, iban sin, amunain puas pagkaon. Sumagawa, then diha ini, mas alalong nila, wairun kawakan nila biyan hadis, amin sunnat subay kita, maghugas before sin kumaon. Sumagawa, bangubos na kumaon, din nga mga sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amunain, subay kita maghugas 5. Sabay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man nama wa fi yadihi gamarun walam yaghsiluhu fa asabahu syai'un fala yalumanna illa nafsahu. Beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam susulong na matug sa taom niya mga bakas sim pagkaon haliman niya way na hiugasan nabang sa pamalawng niya on jumatu kaniya na wayron dapat susunod niya malingkan kinaobaran niya. Arakala kutkuton sin mga has, kutkuton sin mga ambaw biyan sa baho pagkaon, amoy pagkaon, na wayron patut susunan niya malingkan ginhabaran niya. Demikian, ambok hadis, hadis din ka Nabi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akala, katafa syatin fabadamada wa ghasala yadayhi wa salla. Rasul sallallahu alaihi wasallam, kimaon siya biyan tingha mga kwansin kambing siya, siya kimaon nagbabmabah. Naggumgum siya, iban naghugas siya sin 5 niya, ampa siya si mambahayang. So, rendi, demikian hi Utsman ibn Affan, bihat to resab na hinang niya, biasin na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, dendiha ini, bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw hadis din kana Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban fa arada ay yaqula aw yanama tawadda'a wudu'ahu lis-salati. Yani Aisyah radhiyallahu anha in kaunan law ni sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila siya law ni halawm sin junub, apabila in kaunan ni halawm sin junub, bang siya mabaya kumaon atau kan mabaya matuog, mag-ayol na muna siya, biasin pag-ayol niya pagsambahayang. So, hindi ini, siya buti Ibn Taymiyyah rahimahullah, wayron lang niya kaingatan kulong niya. Amuin pagkaon kumaon ko, subay ko mag-ayol muna. Malingkan lang niya bang ka sa Abu Junub. Arakalay sabing kaibanan, lang nila sunnat, mag-ayol kita muna ang pakumaon. Naway, amurin beta rin di, siyunat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin mag-ayol siya muna ang pakumaon bang siya halawm sin junub. At tawakan mabaya siya na matug na, di nga mga paid na rin di, in mga amuin taga paghula-hula, labi marayaw sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang ka mabaya kumaon, halawm sin junub ka in labi marayaw, mag-ayol ka muna. Damikyan mabaya ka matug, sindi na muna ka mamigo, labi marayaw amuin,
mag-ayil ka muna ang pakaw matug, biasin pag-ayil mo ha, pagsambahayan. So hindi, amoy ni mataod hadis yan tabian, amoy na mayta, hatungod yan tabian, sin, amin paghugas bang kita ubos kumaon. Ang patungod, before sin pagkuan, sin pagkaon, na inyari ini, dahil mga amuin, tabiat sin manusia, abang siya kumaon, tanto magugas siya sin lima niya. Ha? Sabang mayroon day sa lumi niya, mayroon day sa biyan mga lumi, na mayroon day sabsaan niya minsan siya di makapaghugas sin lima. Ang kaingatan na to in hadis din di, in sunnat biyan amuin, in sunnat yan ta, puas sin kumaon na. Sabing tawang na siya nakakaon, tanto, amuin, tagalumi na in lima niya. So sabiat to, mga katote manghugaran na agama Islam, kaingatan na tumatawad pa rin di mga hadis, hangkan na sa baba na lang niya bang hinang, basta hangan sinagama, wayroon dalil niya. Basta hangan, nga niya unagama siya, hatim po sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatim po sin mga sahabat niya, yaon tanda yan tabian, agama siya sa kitaan niyo, yung mga bihin, hat sin pagkaon, hat sin mga paghugas lima, mataod hadis, mataod dalil. Amin hikabayta, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hikabayta si mga sahabat. Berin nabiyan amin mga kaibanan, lakbuon biyan yung parakala, hinangon ibadat siya, sa awirong kabakan mo minsan hambuk biyan hadis, hambuk dalil mamayta inyo ibadat, ubos siya to, biya sa kaula-ula biyan amin, liuhan mo pa in pangadji at tawakan in ingat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatungod sin pag-agama. So, may ito mga umat Islam, inhal sin tao kumaon, inyari in ibang mahinang niya, ang bukling ang mga kaibanan hikakawaan niya pahala, damikyan, amuin, impagbin niya hinang ito sa babanday sa tumbasan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, murah-murahan, aon kita ni maput din dito pangadjian, din nga mga nasabot na ito, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah kaluraon waktu na to, matawad pa rin din nakapinding nga mga topic ini, aturan sin pagkaon iban sin pag-inom, sin hambuk Muslim, hasupaya siya tumbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sababin kita niyo ini, halugay na to rin dihabuhi ini, magkailangan kita niyo sin pahala mataon, sababin surga sin Allah ta'ala, mahal ka siya. Di mabisin uno bang uno, malingkan amin lugto na to, iban sin pag-agad na to hapangdakan sin Allah ta'ala, iban paghali na to hapanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan ako iban kamo, iban sin mga katanan na nangingog hawak to ini, iban sin tao kalasahan na to, bang main halam sin parihala sin Allah ta'ala, iban bang main kita niyo amin pabuntulon, ampuno ni mga kasaan na to nakauna, iban pabuntulon kita niyo pag-ibadat na to, ha mga pangumulan na to nakapin, haunan sin pagwiin na to pahadarat sin Allah ta'ala, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.